lam sugo khajani takukte bukuk sungno phaji changa lamba kathani kok tangsa tangni khnalanyai Jacob Sihormani chapter 5 verse 7 ni simi 20 orokok bokrok sijak tongo kha bolok di suri bo sandi phaji chang khnalanyai takuk rok subrai phayasak khalogui tongdi naisik di gisti khlainai borok bini nangmani mai bufuro bini kheto wngno hwnui bwswk khalogui naisingui tong bo swkangni watui bai ulni watui no khalogui naisingui tongo norok bo khalogui ma tongnai subrai phainani salka sururuk ma bai norok kharak sugui tongdi takuk rok norok khoroksa tei khoroksano huno hanai ta salaidi hakhe kai to norokni busthum glak nadi busthum naisa duglamo sok phaikya bisingo hapna nai tongkha takuk rok subrani mungui kok sanai diari rokno naisikdi satok jak phuru norok borok haikhe khalogui soi tongdi borok soimani bai jeng borok no hamsajak phono job khalokmano norok khnakha subrai ulo bono bahai khe naikha abono bo norok soi mano tamni hwnba subrai wngkha maya gwnang khairokma gwnang ani takuk rok kok kotor khe hai norok kok rufuru smaita tangdi kaitoni mung khubui iba borokni mungui iba tei mung sanoromui phano smaita tangdi norok in hwnmani in no wngthung norok inhi hwnmani inhi no wngthung amotui khe norok kaitor bai busthumjak lak norokni bere khoroksa swk tek toda mani tong bo suri santhung khoroksa swk khada tongthok bo lobui rwchapthung khoroksa swk hamya da tong bo mothani okra rok no ringthung hake borok subrani mungui bini bwsago thok motom phului bini bagui suri sanano borok poito khlaiui suri sanma bai a hamya hamano subrai bono hamruano bo sumsok khlaima rok nakarjagano hake norok kising norokni sumsokno gosilaidi khoroksa tei khoroksani bagui suri sanlaidi amotui kheno norok hamrujagano borok kaham suri sanmani abo belai khe nango Ilia bo jongkhai bahan bwthai gwnang borokno bo watui wathong hwnui kha nangui suri sanma bai nokha bisik tham kwchar a hawa watui walia bo haino hai suri sanphikhe nokha watui wakha hawo mai khul rok bo wngphi khwa ani takuk rok norokni bere khoroksa swk lama kubui no korokhe phiatei khoroksa takuk bono kifil ruphikhe o kokno sidi lama korojak sumsok khlainai no kifil runai borok bo a sumsok khlainai ni pholano thwngyani yakni phiyogano phia bini bagui bo sumsok kwbangma nakarjagano elamba kwthani kok khnamani joto khnai tongnai takuk tei buksongno kaitor hamari kuplung khe rithum amen।